Meriah rikutken Johanes, isehken dengan wari man banta. I bas berngi Ia idudurken, nina Jesus man ajar-ajarNa, "Melala denga ateku kukataken man bandu, tapi genduari langa kam ngasup ngalokensa. Tapi asum reh pagi Kesah si naksiken kebenaren kerna Dibata, ipetangkasNa me man bandu kebenaren kerna Dibata alu serta. Ia ngerana labo bage ate-ateNa saja, tapi ikatakenNa me kai si ibegiNa, dingen iturikenNa kai si nandangi jadi. IpermuliakenNa pagi Aku, sebab iberitakenNa me man bandu kai si ialokenNa i bas Aku nari. Kerina si lit bas BapangKu sikerajangenKu pe. E me sebabna Kukataken man bandu, maka ialoken Kesah e me kai si Kubereken man baNa, gelah ipesehNa man bandu." Malem kal ate kalak si megiken Kata Tuhan, dingen mejingkat ndalankenca. Suanken min KataNdu, e o Tuhan, i bas pusuh kami. Dame ras mejuah-juah man banta kerina. Wari enda kita kalak Katolik ngerayaken kerna Wari Raya Dibata si Telu Sada Mada Badia. Misa atau perayaan Ekaristi si Telu Sada Mada Badia e me perayaan si enggo lit kinahun abad si pewaluhken, si irintis sekalak biarawan si tergelar Albinus. Perayaan enda turah mehumur bena-benana i tengah-tengah gereja ras biara-biara. Dungna perayaan enda iresmiken Paus Yohanes si 22-ken bas abad 14, jadi sada wari raya i bas gerejanta. Bas ogen Berita Si Meriah ndai, enggo isingetken Jesus kerna Dibata si Telu Sada, emkap Dibata Bapa, Dibata Anak, Dibata Kesah Si Badia. Si e labo nuduhken maka kalak Katolik nembah telu Dibata. Dibata bas telu pribadi ras sada i bas hakekat. Enda me sada rusia Dibatan e. Manusia banci meteh rusia Dibata, adi Dibata sendiri si petangkasken diriNa bas sejarah manusia. Dibata Bapa terus erdahin i bas sejarah keselamaten ras reh selaku penepa. Dibata Anak ringan i bas sejarah keselamaten ras nebusi kita manusia idur dosa nari. Dibata Anak e reh selaku umpet Dibata si paling teridah kal. Dibatanta labo dauh, tapi ndeher, ndeher kal sebab Ia pernah jadi manusia i doni enda. Dibata Kesah Si Badia terus negu-negu gereja si nipaksana erdalin bas sejarah janah ringan i tengah-tengahta. Dibata Kesah Si Badia enda me pemere kelang-kelang kekelengen Dibata Bapa ras Anak. Kerina dahin kinibatan ilakoken i bas kesadan rikutken kekhususen masing-masing pribadi. Ikataken Paus Fransiskus, Trinitas, Dibata si Telu Sada enda, e me kesadan pribadi-pribadi kinibatan si lit raduken si deban. Lit guna si deban, sada guna si deban. Bas kesadan e lit hubungen komunikasi ate keleng, erkiteken si e Dibata engkelengi manusia, alu nggit jadi manusia ras nebusi dosa manusia. Kita itenahken guna ngusih model Trinitas e, emkap lit sada ras si deban, guna si deban, ras i bas jelma si deban. Kita la mberang nggeluh tanpa jelma si deban, ntah pe ngelawan jelma si deban, tapi ras-ras jelma si deban nge. Si e ertina kita erbagi turi-turin keriahen ukur, bage pe ras kiniseran, erlajar mindo maap ras sialem-alemen, seh maka kita bagi sada jabu. Wari Raya Tri Telu Sada Mada Badia enda mpersingetken kita gelah mperdiateken, erkeleng ate, erbagi pengalaman, ras sepenggejapen kempak jelma si deban. Adi sikejap ikelengi, kelungunen pe bene, ras sikejap terhubung ras jelma si deban. Adi ningku, bena-bena kecandun, bagi judi, alkohol, dedahen si la bujur, ras si deban-si debanna, enda me terjadi kerna kurang pengejapen ikelengi. Jelma-jelma si ndauh i bas situasi enda si tuhuna nimpan kelungunen si mbages, tapi la maun-maun la isadarina. Adi enggo sigejap ikelengi Tuhan, ras pe sasapih-sapihta manusia, uga pe kita lebih paguh dingen ngasup ndalani kegeluhenta ras lebih mesunah pulah idur kecandun enda nari. Ajaren gereja kerna telu sada enda banci jadi terang adi sitatap alu kacamata kiniteken, labo alu kacamata pemeteh saja. Kedungenna perukuren jine la ngasup njaka Rusia enda. Santo Agustinus pernah ersura ngantusisa alu perukurenna jine, tapi kepeken Rusia Dibata sebelang lawit la banci itampung kerinana i bas otakta, otakta manusia si kitik e. Kemarin dage sipindoken penampat arah Nandenta Maria ras Santo Fransiskus Asisi, gelah iajarina kita uga kin carana erkiniteken kempak Dibata telu sada. Mari dage lalap kita, la lupa erbahan tanda silang, alu tangkas tetep kita ertoto i ja pe. Si enda me salah sada simbol kinitekenta nandangi Dibata si telu sada. Amin. Amin.